Good morning. Please stand. Ay, di naman natampo. Please kneel. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Prayer to Saint Pio of Pietrelcina. Obedient Saint Pio of Pietrelcina, you love the sick more than yourself because you were able to see Jesus in them. You perform many miracles by healing patients in the name of Jesus and thereby giving them peace of mind. We beg you to pray for us so that sick patients, through the intercession of Mary, can be healed and their bodies restored so that they may benefit the Holy Spirit and therefore thank and praise God forever. Please kneel. Efficacious Novena to Sacred Heart of Jesus. O my Jesus, you have said, truly I say to you, ask and it will be given to you. Seek and you will find. Knock and it will be opened to you. Behold, I knock, I seek and ask for the grace of our Father who art in heaven. Holy be your name, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of Jesus, I place all my trust in you. O my Jesus, you have said, truly I say to you, if you ask anything of the Father in my name, he will give it to you. Behold, in your name, I ask the Father of the grace of our Father who art in heaven, holy be your name, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of Jesus, I place all my trust in you. O my Jesus, you have said, truly I say to you, heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Encouraged by your infallible words, I now ask for the grace of our Father who art in heaven, holy be your name, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of Jesus, I place all my trust in you. O Sacred Heart of Jesus, for whom it is impossible not to have compassion on the afflicted, have pity on us poor sinners, and grant us the grace which we ask of you, through the sorrowful and immaculate heart of Mary, your tender mother and ours too. Hail, Holy Queen, Mother of Mercy. Hail our life, our sweetness, and our hope. To you do we come. To you do we send up our sighs, mourning and weeping in this valley of tears.
Turn then, most gracious advocate, thine eyes of mercy towards us, and after this our exile, show unto us the blessed fruit of your womb, Jesus. O clement, O loving, O sweet Virgin Mary, Saint Joseph, foster father of Jesus, Pray for us. prayer through the intercession of Saint Pio of Pietrelcina. Dear God, you generously blessed your servant, Saint Pio of Pietrelcina, with the gift of the Spirit. You marked his body with the 5 bonds of Christ crucified as a powerful witness to the saving passion and death of your Son. Endowed with the gift of discernment, Saint Pio labored endlessly in the confessional for the salvation of souls. With reverence and intense devotion in the celebration of the Mass, he invited countless men and women to a greater union with Jesus Christ in the sacrament of the Holy Eucharist. Through the intercession of Saint Pio of Pietrelcina, I confidently beseech you to grant me the grace of Amen. Please rise. Let us pray. O God, give Saint Pio Pietrelcina, Capuchin priest, of great privilege of participating in a unique way in the passion of your Son. Grant me through the intercession of grace of which I ardently desire, and above all, grant me the grace of living in conformity with the death of Jesus, to arrive at the glory of the resurrection. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Prayer to Saint John Paul II to Saint Pio. Teach us also, we pray, humility of heart, so that we may be among the humble, to whom the Father in the Gospel promised to reveal the mysteries of his kingdom. Obtain for us the eyes of faith that will help us recognize in the poor and suffering the very face of Jesus. Support us in our hours of troubles and trials, and should we fall, let us experience the joy of the sacrament of forgiveness. Teach us the tender devotion to Mary, Mother of Jesus, and our Mother. Accompany us on earthly pilgrimage toward the blessed homeland, where we too hope to arrive to contemplate forever the glory of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Litany. Stay with me, Lord, for it is necessary to have present so that I do not forget you. You know how easily I abandon you. Stay with me, Lord, because I am weak and I need your strength, that I may not fall so often. Stay with me, Lord, for you are my life, and without you I am without meaning and hope. Stay with me, Lord, for you are my light, and without you I am in darkness. Stay with me, Lord, to show me your will. Stay with me, Lord, so that I can hear your voice and follow you. Stay with me, Lord, for I desire to love you evermore and to be in your company always. Stay with me, Lord, it is you wish to be always faithful to you. Stay with me, Lord, for as poor as my soul is, I wish it to be a place of consolation for you, a dwelling of your love. Stay with me, Lord, for it is getting late. The days are coming to a close and life is passing. Death, judgment, and eternity are drawing near. It is necessary to renew my strength, so I will not stop along the way, and for that I need you. It is getting late and death approaches. I fear the darkness, the temptation, the dryness, the cross, and the sorrows. Oh, how I need you, my Jesus, in this night of exile. Stay with me, Lord, because in the darkness of this life, with all these dangers, I need you. Help me to recognize you as your disciples
did at the breaking of the bread, so that the Eucharistic communion be the light which disperses the darkness, the power which sustains me, the unique joy of my heart. Stay with me, Jesus, because at the hour of my death, I want to be one with you, and if not by communion, at least by your grace and love. Stay with me, Jesus. I do not ask for divine consolations because I do not deserve them, but I only ask for the gift of your presence. Oh yes, I ask this of you. Stay with me, Lord, for I seek you alone, your love, your grace, your will, your heart, your spirit, because I love you and I ask for no other reward but to love you more and more with a strong and active love. Grant that I may love you with all my heart while on earth, so that I can continue to love you perfectly throughout all eternity. Dear Jesus, amen. May the Lord, through the intercession of Saint Padre Pio, bless us, protect us from all evil, and bring us to everlasting life. Amen. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Please kneel, Oratio Imperata. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi an samong mga puso sa pagpapasalamat, hulikan mga ngalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo, digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan, nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabutan asin nautoban sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan na mamatian mina, an padusang balik kan sa mong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa saimo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman, kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog, kan kapwang nangangaipo. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Ngunyan Biyernes, iyo pong ikadwang simana sa ordinaryong panahon. Isabay taman ang sa itong mga intensyones. Pasasalamat for the birthday of Alfredo Bandojo, dulot ni Irinia Garing and family. Siring man pasasalamat ni Maria Teresa Flores and family. Grace of health, grace of life and good health, dulot ni Nilda Antubiliesa family. Siring man pasasalamat kan Morelia family. For the gift of life, dulot ni Raquel Aikotso. Siring man, gift of life and 46th birthday of Jima Talisa. Special intention for good spiritual, physical health and safety of my family. Dulot ni Rosie Asupardo Cantara and family.
Siring man in special intention, dulot ni Almera Benos, asin Maria Teresa Flores and family, to pass the entrance examination, dulot ni Gia Valenzuela, for miracle healing, dulot kan ay Cocho Loveres family. Siring man sa mga kalag, sa kalag ni Froilan, dulot ni Rosie B. Asupardo Cantara and family, sa kalag ni Rodolfo and Felicitas and All Souls, dulot ni Maria Teresa Flores and family, Chanki, dulot ni Mr. and Mrs. Edie Chan, sa kalag ni Presentasyon, dulot ni Leo and Cynthia Ramos, All Souls, dulot ni Fali and family, 50th death anniversary of Isidro Sr., dulot ni C.D. Boy Baldo, sa kalag ni Dioscoro, dulot kan Asupardo Cantara family, sa mga kalag ni Josefa, Melton, Antonio and Maria, Jovito, and Poor Souls in Purgatory, dulot ni Tisdi and family, sa kalag ni Dulcimo, dulot ni Mr. and Mrs. Dunier Altabano, All Souls, dulot kan Anda family, and sa kalag ni Primitivo Senior and Paz, dulot kan Perez and Padero family. Matindog na po ang gabos sa pagpuon kan sa tuyang Santa Misa. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan, mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Kasabay kan sa tuyang pagdebosyon, kisan Padre Pio, ngunyan na aldaw, igwa kitang ginigirumdum na sarupang santo, na tinataanaw ta an sa iyang kabuutan, kahuyuan, pagpapakumbaba. Si San Francisco de Sales, obispo, asin para tukdo kan sa tung pagtubod. Puunantaan Santa Misa sa pagiging mahuyo, inaako an sa tung mga kasalan asin nagsasarig sa pagkaherak kan Diyos. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsol, kagurangnan maherak ka. Kagurangnan maherak ka. Ika na nagdigdi sa pag-apod kan mga parakasala, Kristo maherak ka. Kristo maherak ka. Ika na nagtutukaw sa tuukan Ama sa pagsurog sa mo, kagurangnan maherak ka. Kagurangnan maherak ka. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos, na para sa kaligtasan nin mga kalag, nagbuot na an obispo na si San Francisco de Sales, maging gabos na bagay para sa gabos. Kaugaying warasan, nahulikan sa iyang paarog, danay kaming magpahiling nin kahuyuan kan sa imong pagkamuot sa paglingkod sa kapwa. Huli ki Jesucristong kagurangnan niyamo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya Kantataramon. Inot na babasahon. Ginuno sa surat sa mga Ebreo. Si Jesus nagkamit nin sarong paglingkod,
na urog na marahay. Palibasa siya tagapagultanan inin sarong urog na marahay na tipan. Batay sa mga panugang urogman na marahay. Kung idtong enot na tipan da inin kakulangan, da ikotaan na nagkaipon nin ikaduwang tipan. Sa pagsagwe sa mga tao ang Diyos nagsabi, Uya, madatong ang mga aldaw o laynin kagurangnan, na ako makikipagtipan diraray sa harong ni Israel, asin sa harong ni Huda, sarong bagong tipan, bakong siring kan tipan, na ginibo ko sa saindong mga magurang. Kan aldaw na kinabit ko sinda, tanganing ilwas sinda, sa daga nin Ehipto. Tinalikdan ninda ang sa kuyang tipan, kaya pinabayaan ko sinda, o laynin kagurangnan. Uy, ang tipan na gigibon ko sa harong ni Israel. Kung dumatong ang mga aldaw na iyan, o laynin kagurangnan, ibubugtak ko ang sakong mga tugon sa isip ninda, isusurat ko sa puso ninda. Dangan ako magiging Diyos ninda, asin sinda ang magiging banwaan ko. Dai na kaipuhan na ang kapwa tukdoanin kapwa, o ang tugang sabihan kan sa iyang tugang, midbida ang kagurangnan. Hulit ako mamimidbid nin gabos, nin pinakasadit asin pinakadakula. Papatawadon ko ang sa indang mga kasumbikalan, dai ko na gigirumdumon ang sa indang mga kasaalan. Kan magtaram siya dapit sa bagong tipan, buot ipasabot, na an enot na tipan daan na. An ano man na daan asin dain ang pakinabang, madali nang mapara. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An pagkaherak asin an katotoohan magsasabatan. An pagkahirak asin an katutuuhan magsasabatan. Pahayagan sa mo kagurangnan ang sa imong pagkaherak. Asin tawan sa mo ang sa imong kaligtasan. Haranin ng God ang kaligtasan sa mga natatakot sa iya. An kamurawayan mauntok sa satong banwaan. An pagkahirak asin an katutuuhan magsasabatan. An pagkaherak asin an katotoohan magsasabatan. An katanosan asin an katuninongan maghahadukan. An karahayan matubo gikan sa daga. An katanosan madungaw hale sa kalangitan. An pagkahirak asin an katutuuhan magsasabatan. An kagurangnan mataltag kan sa iyang mga karahayan. An satong daga magtataonin dakul na pamunga. An katanosan manginginotan sa iya, asin an kaligtasan mag-aantabay sa iyang paglakaw. An pagkahirak asin an katutuuhan magsasabatan. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kang Santo Ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagtukad si Jesus sa bukid, asin duman inapod niya an sa iyang mga pinili, asin nagdurulok sinda. 12 an sa iyang pinili, na magin mga katabang sa pagrukyaw kan marahay na bareta. Tinawan niya nin kapangyarihan sa pagbulong, asin sa pagpaluwas kan mga demonyo. Ini ang mga ngaran kan 12 na sa iyang pinili. Simon na sa iyang inapod na Pedro, Santiago asin Juan, mga aki ni Zebedeo na sa iyang inapod na Boanerges, o buot sabihon mga aki ning Daguldol, Andres, Felipe, Bartolome, Mateo, Tomas,
Santiago aki ni Alfeo, Tadeo, Simon na Cananeo, asin Judas Iscariote, ang nagpasaluib sa iya. Marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Sigurado po akong gabus kita magkakauruyon na ang kabuutan, ang kahuyuan, sarong tanda kan Kristiyanong nagtatalubo. We will know Christian maturity, we will recognize it in kindness, in humility. Pero ba kung pasil panindugan o roal daw, dahil binabalo kita kan kadakol na mga bagay, halos arual daw, da itamali kayan na maka-eksperyensya nin mga conflict sa satuyang mga relasyon. Halimbawa, sa laog kan pamilya, igwang mga tensyon, sa trabaho, igwang mga daipagkakasinarabutan, maski sa satuyang mga amigo, igwang konminsan mga pag-iriwal. Sa siring pong mga pagkakataon, natitintaran kita na mauyam, madagit, o kaya mapagal, to be frustrated towards other people. And sometimes in situations like this, we think that the strongest people must overpower others. Pero aram ta nakadaklan na beses, bako man puwersa o pandadaog ang nakakapaumay, nakakahusay kan mga relasyon. Kaya nga ni, halangkawon po ang paghiling ta sa mga tawong kalmado man giraray, minsan sa atubang kan mga kadipisilan. Mabuot man giraray, maski pigkukulgan, mahuyo, maski pigsasayumahan, dai nagtutumang, maski mudahon mo, dawa lutabon mo, dawa pagtimakan mo. Ang siring pong mga tao, nahihiling tan igwang kusog. Igwang sa diring kusog ang pagiging mabuot na kayang magpabago. Bako sa nanin mga sitwasyon o mga relasyon, kundi kabuutan na nakakapagpabago nin mga puso. Nahihiling tapo ang siring na kusog sa santo na satuyang pigsiselebrar ngunyan, si San Francisco de Sales, Saint Francis de Sales. Saint Francis de Sales was a bishop and doctor of the church. Naglingkod po siya bilang obispo sa katahawan kan period na inaapod tang Protestant Reformation. Ang mga tugang ta, nagpupuon ng magsuhay sa to, mga protestante, nagmumukna kan sa diri nindang relihiyon. Kan panahon pong ito, baranga ang mga tao dahil sa relihiyon. Nagkakakurulugan ang mga tao dahil kan pagkakaiba-iba nin pagtubod sa Diyos. Ngunyan, si Bishop Francis, na-assign po siya sa sarong rehiyon na inaapod Chablais. Duman po yan sa France, kung saan kadakol ang mga naka-istar na Calvinists. Duman sa lugar na ito, naka-eksperyensya siya pirang beses na pagbantaan ang sa iyang buhay. Dangan, binabagsakan siya nin mga pintuan, da isa pig-aako kan mga tawong naka-istar sa Chablais. Alagad, imbis po na magdulag ang obispo, imbis na makiiwal sa mga tao duman, pinili ni San Francisco na magdanay na mabuot sa iyang misyon. Ang ginibo niya, kung habong makiulay sa iya kan mga tao, habong magdangog, nagparasurat siya. One of the most famous spirituality books that we know today is the Introduction to the Devout Life. Ang nagsurat ka ini, si San Francisco de Sales. Ang librong ini kakaiba dahil imbis na magtukdo kan panahon na ito, ang uso magtukdo nin penance, nin sacrifice, pasakitan ang sadiri sa pag-ayuno. Dangan ang kadaklan ng mga libro ka ito pigsusurat para sa mga padi, mga madre, mga mongha, monghe. Si San Francisco de Sales, iba man ang ginibo, nagparasurat nin manungod sa pagkamuot, kabuutan, and it was addressed to most of you, lay women. Nagparasurat siya nin mga pamphlet na nagpapaliwanag kan katolikong pagtubod na pigsusuksok sa mga pintuan. Kaya
nauso ang mga polyeto, mga pamphlet kan sa tung pagtubod, saro sa mga nagpauso kaiyan si San Francisco de Sales. Pigpapaliwanag niya kung ano ang tunay na pakasabot kan katolikong pagtubod, dangan pigsusuksok niya sa mga pintuan kan mga harong. Digdi, nakihuron siya sa mga tao, one-on-one, na may rason, may pagkamuot, may kabuutan. Kaya paglipas po kan panahon, nagbunga ang pagpapasensya sa kapaglapigot na ini. It was recorded that during the time that he was bishop, over 70,000 people were converted, brought back to the Catholic faith, thanks to the gentleness of Bishop Francis. Ano po ang mahihiling ta sa buhay niya? Malinaw na pinapahiling kan buhay na San Francisco na bakong kaluyahan ang kabuutan. Sa katunayan, ang kabuutan, sarong makusog na puwersa, nagikan sa hararom na kusog buot, it comes from deep courage, asin pagsarig sa Diyos. Trust in God. Ang kabuutan ni San Francisco, hali po sa pagkasabot na ang gabos na tao igwang dignidad. Maninigong galangan ang gabos, asin igwang kakayahan na magbago, dawa pigkukulgan kaninda. Pinapagirumduman kita ni St. Francis na igwang kusog ang pagpapasensya, ang pagpapakumbaba, ang pagkamuot minsan sa atubang min kadipisilan. Tinutukdoan kita kan kinakban na ang mabuot, maluya, na ang tawong dai nagtutumang, dai manggagana, pero pinapasabot sa tuya ni San Francisco de Sales na minsan bakbakong pasil ang pagiging mabuot, ang pagpapasensya, ang pagiging pahuyo. Igwang kusog digdi, nakakapagpabagoing ni nin puso kan sa tong kapwa. Mga tugang, iyo po ani an imbitasyon sa tuya, na lugod kitaman sa sadiritang pagkabuhay arualdaw, makaarog sa halimbawa ni San Francisco de Sales, ni San Padre Pio, kan kadakol na mga santo na naghinguwang manindugan sa kabuutan. Gentleness is not weakness. Gentleness is real strength. Sa atubang nin mga daipagkasinarabutan, sa atubang kan kinakban na baranga, pilion talugodan kabuutan na nagpapahiling kan sa tung kusog, na magbukas nin mga pintuan, na makipaghulay, makipagdialogo, mga pintuan nin katuninongan asin pagbabago. Dawa pigsa sarduhan kita nin pintuan kan sa tung kapwa, kitaan magbukas nin pintuan nin karahayan, nin kabuutan. Kaya magayon ang sabi kan Salmo, love and truth shall meet. And we see that in the lives of the saints. May we witness that in our own lives. Truth and love meeting, coming together. Magpamidi ka mo mga tugang, tanganing ini sa tuyang atang, magkanigong akuon kan Dios amang makakamhan. Akoon man lugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot.
para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, huli ka ining nakakaligtas na sakripisyo na idinudulot mi sa imo, palaadaan sa mong puso, sa Diyos nun nakalayo kan Espiritu Santo, na huli ka ini, makangangalas na pinalaad mo an urog kabuot na si San Francisco de Sales. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan, mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu, iitaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan, magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano sa sin nakakaligtas, na danay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Huli ta sa fiestang ini ni San Francisco de Sales, pinapaugma mong gayo an sa imong simbahan, na pinapakusog kan panalmingan min maki Diyos na pagkabuhay, hinuhulitan kan tataramon na hinaharubay, asin inaantabayan kan sa iyang pakiulay na uyon sa imo. Kaya kaiba kan angheles sa Sin Santos, sarabay kaming naguumaw kan sa imong kadakulaan. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos din mga hukbo, ang langit asin daga, panukan sa imong kamurawayan, usana sa kaitasan, paladan ang minadigdi sa ngaran kang kagurangnan, usana sa kaitasan. Kagurangnan, ika ng gadan banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuasyanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa Indo. Siring man pakapamanggi pagkuanya man kan kalis asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkainom ka ini, ta ini ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa Indo asin para sa dakul sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamarita niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sagpud na ikaw magdato. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaheraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina nin Diyos, kaiba ni San Jose, sa iyang mabinion na esposo, kan 12 apostoles, si San Padre Pio, asin si San Francisco de Sales, gabos na santos, nakaidtupa, nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen.
Tindog po kita. Mamibi kita sa mga tataramon kan kagurangnan. Ama Maanya mo nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang buot mo sa daganin siring sa langit. An sa mong kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa muya ngunyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Hagawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkahera, maging danay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Yesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadian, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahunan. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ang sa kong katuninongan itinatao ko sa indo, hare paghilinga ang samong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na kami mapatuninong asin magkaburunyog, susug sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Sa mahuyong buot, magpatinarauhan kita nin katuninongan. Kordero kan Diyos Diyos, na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninongan. mga tugang uya si Yesu Kristo, modelo nin kabuutan. Siya ang kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag maumay. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Mamibi kita. O Diyos na makakamhan, namimibi kami, warasan, nahuli kan mga sakramento na samong inako, makamtan miman an kamurawayan sa langit, mantang nagaarog kami digdi sa daga, kan pagkamuot asin kahuyuan ni San Francisco de Sales, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. sa tabang kan mga pamibi kan mga santo, bendisyonan po kamo kan mamumuto na Diyos, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw, magdanay sa kabuutan. Salamat sa Diyos.